juga ada dua warna tuh. Ada warna hijau, diginiin kita lihat hijau. Di gini warna apa? Birunya dan ya. Nah, burung hutan belantara kayak gitu teman-teman. Wik. Halo teman-teman, baik lagi di channel saya. Jadi kali ini saya lagi berada di hutan tuh, lihat. Hutan belantara teman-teman. Pohonnya udah gede-gede banget tuh, lihat. Makanya saya sudah berapa minggu nggak ngonten dikarenakan saya sakit teman-teman. Alhamdulillah sekarang udah pulih kembali, udah sehat, kita bisa beraktivitas ke hutan lagi teman-teman. Cari makanan. Ini udah hampir ratusan tahun nih teman-teman. Pohonnya udah gede-gede tuh. Coba kita sini dulu explore. Tuh. Pohonnya gede banget tuh, lihat teman-teman. Tuh. Tepnya lihat. Oke teman, kita lanjut cari makanan jalur sini teman-teman. Kita lanjut gaskan. Tuh teman, lihat ininya pohonnya banget. Tapnya bulan dan ini hutan belantara teman. Biasanya suka banyak toke yang gede teman di sini. Kita lanjut yuk, kita gaskan dari makanan coba tuh dapat. Ini pohon ini pohon cemarannya tuh, pohon cemara. Nih teman, tanaman bagus banget tuh. Ini kalau misalnya udah agak tua, warnanya beda, agak keunguan teman-teman. Ini juga ada dua warna tuh. Ada warna hijau, diginiin kita lihat hijau. Di gini warna apa? Birunya dan ya. Biru cerah. Ada dua warna. Kalau udah tua banget, ada warnanya warna ungu. Ada makanan udah kita dapat. Nah, tuh teman, burung hutan belantara kayak gitu teman-teman. Wik suaranya. Oke lanjut yuk. Tuh, mantap, masih asri teman-teman. Lanjut, gaskan. Oke lanjutlah, kita cari ke kebun aja, ke kebun orang tua saya teman-teman. Soalnya di sini udah susah nyari makanan di hutan ini. Soalnya jarang ada makanan yang bisa dimakan teman-teman. Cuma ada pohon-pohon dong teman-teman. Oke lanjut, kita gaskan, kita cari makanan. Oke teman-teman, lanjut. Kalau singkong banyak, orang masak singkong ya bebas. Lain kali lah kita bikin apa, kalau bacombo misro gitu. Misro. Oh, ini kebakaran. Oh, sengaja apa dibakar?
kita masakin aja teman, masak daun singkong, crispy daun singkong teman, bukan crispy sekarang mah apa, bakwan aja, bakwan daun singkong. Soalnya saya juga baru ke ini lagi, main ke kebun lagi, ke hutan lagi, jadi bingung mau masak apa. Kita putuskan untuk masakin aja dulu teman-teman ya, lain kali mah masak yang aneh teman-teman. Lanjut kita masak, petik dulu bagian daun singkong, bagian atasnya aja tuh, pucuknya seperti ini. Banyak, lanjut yuk. Mantap, lanjut jalan. Aduh. Dan makan dan keren. Cukup lah udah. Nanti kita masak nangka teman-teman. Soalnya ada nangka. Sana nanti kita lihat. Cukup lah teman-teman, karena kan sudah cukup ini, udah banyak. Kita lanjut masak, kita lanjut olah teman-teman. Go. Oke teman-teman, langsung kita masak aja ya teman-teman. Soalnya cuaca udah mulai mendung, takutnya keburu hujan. Soalnya kalau setiap konten di kebun ini suka hujan teman-teman. Kemarin juga pas kita konten gorengan sih dan kehujanan ya, sampai ditutupin pakai daun pisang teman-teman, nggak keburu. Oh pas tetenya orangnya dangdur kosna daun crispy, daun dangdurnya, daun masak daun singkong ya. Oke teman-teman, lanjut kita nyalakan bara apinya teman-teman. Oke teman-teman, dikarenakan apinya sudah nyala, lanjut kita bikin bumbunya dulu teman-teman. Ya lanjut gas. Lanjut kita iris dulu bawang daun singkongnya dulu teman-teman. Mana tepes oi. Halus sedang aja teman-teman, jangan terlalu halus, jangan terlalu kasar juga. Oke, iris lagi. Mana sih atas ini? Oh. Iris lagi bawang daud, halus soalnya ini lambat matangnya teman-teman. Oke teman-teman, udah beres. Bawang daud sama daun singkongnya sudah tercampur teman-teman.
Lanjut kita bikin adonan terigu. Mana udah. Di sini ada terigu. Senena udah. Terigu. Oke, cukupnya. Lanjut kasih kunyit bubuk. Kasih kunyit bubuk cukupnya. Oke. Kasih penyedap. Cukupnya. Kasih garam. Oke. Kasih micin. Nah, micin tadi. Micin dan oke, cukup. Tidak lupa kasih irisan bawang merah sedikit aja teman-teman, biar ada wangi-wanginya. Oke, tinggal kita kasih air teman-teman. Kasih air. Cukup. Aduk deh sampai campur merata. Tambahkan air lagi, Bang. Deh. Terus. Sip. Oke teman, karena kan sudah beres adonannya, lanjut kita masak, kita olah teman. Go. Lanjut kita masukin semua. Aduh, sini teman, adonannya. Wah, mantap, pinuh cuy. Diaduk lagi sampai merata teman. Mantap, udah. Mantap, udah. Oke teman, udah beres. Minyaknya juga sudah panas teman. Lanjut kita masukin adonannya teman. Caranya seperti ini. Mantap. Lanjut kita balikin. Oke. Kapdennya mana? Crunchy. Main ke alam itu enak banget teman-teman.
apapun yang bisa dipasak, bisa diolah, itu bisa dimakan, teman. Banyak makanan yang alami, nggak ada bahan campuran, teman. Nggak ada zat kimia juga, ini asli, teman. Enak, alam. Oke teman, karena kan sudah matang, kita lanjut angkat. Mana wadahnya? Yang jauh kita. Nah, ini duduk kan dunia mana? Oke, taruh dulu di sini sementara. Lanjut kita masak lagi. Oke teman, dikarenakan terakhir, panas coy, rubuh. Minyaknya sudah kering juga, angkat. Aduh, mati lagi, rubuh coy. Mantap. Lanjut kita masak sambal.